No? Or by... Oh, may laya pa niya. May sakyo. Wala, may namisik-sik yun. Ilapid mo. Wala pa na kaya. Wala pa na siya. Camping. Oh. Traffic. Galing mo kan? Yung matapakan yan. Istoy. Awan yan. YMC Remix.
Na. Base. Oh, uy. Gakwa. Yung padre na nung. Lollipay. Oh. May mo pa. Tum na. Nga mo na. Wait, tingnan ni Jolly Boy Dabios pala. Man. Ito di. Dito, on through. Ha? Ikaw muna siya. Ikaw muna siya. YMC Remix. Wala pa na pebang mo naman eh. Yan ang pick. Jadi, mana ni? Pesta je, pesta. Guapo ang sound, pero ang operator gutom na.
Mare uno. Ha? Mare at kung paano na. Wah, yung nangyari ka mag-pick. Wah. Dati ba meron? Man, nalami yan naman eh. Matakataki, wala na. Kaya namin nagawayan mo ni. Wala pa. Dua. Saan ito limbihan? Saan ito limbi? Latat. Ang bisikat dito ko. Ha? Apa ka? Ito rumah. Awan ba taga ada? Ha? Awan taga ada. Noel Remix.
Melo mo idol niya, kilala yan. Pag-isip na, biyanesan ito. Okay. Tol. Luwan niyo na. Oh. YMC Remix. Noel Remix. Ano ito na boom, boom, boom. Tension. Tension. Dua. Tadi di dua pelayan begini. Saka na rin mo. Tension. San. Alam mo yan. Ayak na lang. Bass is pumping. Isabella Mix Club. Motivation na rin. Ala-ala yan na. Sire mo. This is the beat of DJ.
Kaya na Kaya na, bago mo lampi. Kaya na. Kaya na. This is the beat of DJ Jervin Remix. Yan nila tanggap. DJ Jervin Remix. Power Mix Audio. This is the beat of DJ Jervin Remix. Tebak na. Noel Remix.
birik. Ibrana pet pa ito yaman. Banyak bukti. Ber, pengen apa kalau coba. Kenapa tinggal dulu ya? Ya boleh na. Hindi ko alam. May kasi wala dito na. Alam na ko ya. Alam na. Ya, gambar siguro eh. Pasir no. Wang nanasisa sa nakakaya no. Igual dito, Alam mo ba kasi may Alam mo kasi katong bumbungan niya Jojo ba? Di pa likod yung live mixer pagka diari ko man yun. Alam mo Balik ko sunat wait lang. Dan. Tikman at talinga sunat. Padahal na naman bumbungan niya Iya, yan mo. Point yan. Oh, gaba eh. Awang na yun. Beda ko. Beda. Dua itu mah. Dalam desa Napang, paginam di palaman niya Pati Jonjing. Hah? Hah? Dua ano sa tagagabi. Uy. Singo na yun. Ano man light? Hah? Kuan tadi lah. At sila man ni Peng. Baik, ano parallel. Stereo ano? Nakakakuha ka lang. Naka-bridge. Bridge mo saan? Papatak ko na, bridge mo dahil wala pa ako naman. Ah, sebe. Nameng ko yung kagikulutan, hindi ko nameng content na parallel na, bridge na. Nameng ko. Tumamon mo. Ginam ba yan?
Processor, ano mo natakpan sa? Yan. Connection. Bawaran mo, Mon. Bawaran mo. Connection na yun. Da, mas ano rin. Naman ta processor takpan, na crossover. Ito. Nakayanin mo, no? Ipanap ko. Processor yun. This is DJ Mayor Remix. Grounded processor. And naman grounded na. Oh, JJ, dalawa eh. JJ talawe ano yan. Ginabi yan doon. The pride of Isabela DJs. This is Team Ipana Mix Club. Da, mas ano rin tayo. Naman takpan, nanin na tayo. Wala pa mo, nagtataog na mister. Saan JJ talawe ano lang. Ayan. Two time. The pride of Isabela DJs. This is Team Ipana Mix Club. This is DJ Mayor Remix.